Επέδε Pausanias Lakedaimonios, το πρώτον μεταπέμπτες Σπαρτιατών από τες αρχές τες εν Hellespontoi, καί κριτές Pautών απελούτε με αδικέν, δημοσίαιμεν ουκέτι εξεπέμπτε. Ιδιαίδα αυτός τριέρε λαμπών Hermionida, ανίου Lakedaimonion απυκνέταί εσ Hellesponton. Toimen logoi επί των Hellenikon πόλεμον, toide ergoi ta pros Basilea pragmata prasen, hosper kai to proton epikeresen, epiemenos tes Hellenikes arches. Euergesia potude proton es Basilea cateteto, kai tu pantos pragmatos archene poiesato. Busdantion garchelon tei proterai parousiai, metaten ec cupru anacoresin, e condemedoi auto, kai Basileos prose contestines, kai xungenes hoichealos annen autoi. Tote tutus hus elaben apopempe Basilee, crupaton allon xummakon, toide logoi apedrasan auton. Epras de tauta metagongulu tu eretrios, hoiper epetreps totepusdantion kai tus aikmalotus. Epempsede kai epistoleen ton gongulon perontautoi. En gegraptode taden autei, hos husteron aneurete. Pausanias ho hegemon te Spartes, tuusde tesoi charisdes taibu lomenos, apopempe dorichelon, kai gnomen poiumai e kai soidoke, tugaterate ten sen gemai, kai soi Sparten kai ten allen hellada, hupokerion poiesai. Dunatos dodokoenai tauta praxai meta subule uomenos. Eun tisse tuuton areske, pempandra piston epitalassan, di hu toloipon tus logus poiesometa. Tos autamen hegra pedelu. Xerxes de hestete tei epistolei, kai apostelle artabasdon ton parnaku epitalassan, kaike leue auton tentedas kulitin satrapean paralabeen, megabateen apallaksanta hos protron erke, kai para Pausanian esbustantion epistoleen antepetite autoi, hos takhista diapempsai, kai tens pragida podexai, kai enti autoi Pausanias parangellei periton heautu pragmaton, prasen hos arista kai pistotata. Hoda pikomenos tatalla poiesen hos perereto, kai ten epistoleen diapempsen, antene gegraptode tade. Hode lege Basileus Xerxes Pausaniae. Kai ton andron hus moi perantalasses ec busdantiu essosas, kes taisoi evergesia entoi hemeteroi oikoi essae anagraptos, kai tois logois tois aposu areskomai. Kai se met nux met hemera episketo hosta nenai prasenti hone moi hupisknei, med crusu kai arguru da panei ke kolusto, med stratias plete epoide paragignestai. Alla met artabasdu andros agatu, honsoi epempsa, praset harson kaitama kaitasa, hopei kalista kai arista hexe amputerois. Tauta labon Pausanias ta grammata, on kai protoron en megaloi axiomati hupoton Hellenon diaten plataiasin hegemoniaan, polloi tote maalon erto, kai uketiedunato en toi katestoti tropoi bioteueen. Alla skevaste medicasen duomenos, ec tubus dantiu exeie, kai diates traikes por omnon auton, medoi kai aiguptioi adoroporun, trappes dante persikeen paretitteto, kai katekhenteen dianojan ukedunato, al ergois brachesi prudelu hatei gnomei mes donos es epeta emelle praxen. Dus prosodonte hauton pareke, kai tei orgei huto kalepei creto espantas homoios, host me dena dunastai prosienai, di hopper kai prostus Athenaius uk hekista hexum machia meteste.